Jesus nia mate no moris hi'as maka Vijília Paskál, ne'e maka sentidu husi Páskua. Sábadu fim de semana ne'e, Madre Esmeralda Piedade de Araújo, FBCC, fó esplikasaun kona-ba sentidu loloos husi Páskua. Tanba dala barak sarani sira ladauk komprende sentidu loloos husi Vijília Paskál, ne'ebé hahú husi tempu Kuarezma to'o Páskua. Tuirmai akompaña esplikasaun kompletu. Paixão, morte, ressurreição. Jadi kita boleh hanesan sarani, ita loke tempu kotuk, Kuarezma nian, ba prepara an ba Páskua, ita buka kuarta-feira. Maibé ita haree valores sira-ne'e lakon tiha ona sosiedade. Ya, sobretudu, ita haree maioria ne'e la iha ona espíritu ne'e katak distinge sasán sira tempu Kuarezma, saida tempu Adventu, saida. I ita la'o konforme ita la'o, ita gosta de. Entaun ita la entende, ita kahur buat sira-ne'e hotu, i halo ema baralhadu sira. Kuandu ita hahú tempu Kuarezma, ita loke kuarta-feira sinza, katak 40 dias ne'e, bolu dehan retiru ida. Semana Santa katak akompaña besik liu ona Jesus nia, husi ida-ne'e ba ida-ne'e, justisa be, ema fó ba Jesus ida, ida, ba ida, ida, ba ida. To'o mai sesta-feira, ohin sesta-feira santa, ita to'o iha 14. 12ª estasaun ne'e, memória obra. Entaun, ida-ne'e ne'e, Jesus moris husi estasaun ida to'o mai ne'e, ita kuandu reza, halo via sakra, husi Kuarezma ona, ita via sakra, via sakra, via sakra. Mas via sakra ne'e komprende. Via sakra ne'e la'ós hakne'ak iha rai. La'ós kada estasaun ó hakne'ak ó la hamriik. Ó hamriik monu. Hamriik monu, ne'e katak ó hakne'ak ó husu grasa, perdua, konfesa, konversaun nian. Ne'e mak ita tenke hakne'ak, hamriik. Hakne'ak, hamriik. La'ós hakne'ak iha sasán, hakne'ak ona ba rai. Ó nia komodismu, ó la manán buat ida. Maibé iha dalan santu ne'e ne'e, ó tenke ha'u hakru'uk, hanesan monu hanesan nia, maibé tenke hamriik. Entaun reflete ita-nia moris hanesan ne'e. Ema la komprende via sakra ne'e importante. Segunda, tersa, kuarta ne'e, ita bolu dehan Segunda Santa, Tersa Santa, Kuarta-feira Santa. Agora kinta-feira ne'e ne'e, ita serimónia lava pés. Ne'e sei nakatan tanba Jesus han ikus ona ho ninia eskolante sira. Entaun, han ikus ida-ne'e ne'e, prepara ona ba ninia sai husi han kalan ne'e ne'e, nia bá ona to'o oliveira ne'e. Sentidu be, ita-nia moris hanesan ema no sarani. Ida ne'ebé aas liu mak tempu Kuarezma. Ida ne'e mak reflete ita-nia moris sarani iha ne'ebá. Salvasaun mai iha ne'ebá, mai husi krús. La mai husi be hamnasa, hamnasa, han hemu la iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.